Qhov a phais cov nab thib tas luaj thiab tub ceev xwm yog peb hom li. Nej ua dab tsi cas nej los thov wb? Es neb tsis yog tub ceev xwm thiab, cov nab thib thiab, tas luaj los? Wb tsis yog tub ceev xwm, twb yog wb nyiam muaj vij, wb tuaj yuav muaj vij, nej tso ntshai wb. Nkawd tsis yog. Ntxov twb hais tias tuaj nram ntoo no wb tsis muaj kaus mom. Ntoo no ces hnov muaj vij tshuab thaum twg ces wb pe no na. Ces yog tas luaj thiab cov nab thib thiab tub ceev xwm no, tuam luaj koj, koj puas hnov los pib no? Tab muag thov txim os na. Ua txhaum loj. Yim yuav los los hauv tsis, ua mos tiag cev ntag os, yog tiag tiag na. Tas os, thov txim. Cov cov nab thib thiab tas luaj tub ceev xwm lawv los laus yog. Lawv los loj, kuj kam npis, kuj tsis ncav npis.